Out! Bien joué! Out! Oh! C'est chiant, je passe. VIP touché. VIP touché? Ouais, je viens de le faire. Bien joué. T'as eu du VIP? Ouais. Bah, leur plan est mort. Hein. En principe, tu touches au VIP, le jeu est fini. 3 vies VIP. Ouais. VIP 3 vies. 3 vies? Enfin, fais gaffe parce que ça contourne mort à gauche sur la tranchée. Bon, allez. J'étais là, j'ai fait dans le moteur, je suis une volée d'affilée. Ça ira. Je vais me mettre plus en retrait. Là je vois pas du tout la caravane d'ici. C'est bon, j'en ai eu un là. T'es en haut. J'arrive à aller dans le sens là juste devant. Oui. Pour l'instant je vois personne en visu. Hein. Ouais. Donc si tu veux courir, c'est l'occasion.
Bien joué. Il y en a là-bas, il y en a là-bas. Tu l'as eu? Ouais, le sniper m'a vu. Vas-y, on le shoot le gars là, le casque. Tu l'as eu? Non, non. Il est debout là, regarde. Là on peut là, à deux là. Attends. Ok, je l'ai. T'es prêt? 1, 2. Allez! Bien joué. Il a pris les deux, non? Je sais pas. Une sûre. Hein, Une sûre. Je crois que la mienne, elle est. Quand il s'est baissé, elle est passée au-dessus. Il y a un mec qui est venu derrière. Non. Si, c'est eux. Ah, on l'a eu, t'as vu, il se lève là. Ouais. Bien joué. Je me rappelle s'il était sonné. Par contre, les attaquants ça bouge pas. Hein. Par contre, celui qui t'a shooté, je sais pas où il est passé. Hein. Il s'est baissé, il a avancé, donc il va nous prendre par derrière dans la tranchée. Je bouge un peu sur le côté. Putain, j'ai pas ramené les pantalons de rechange, je vais pas rentrer comme ça dans la BM. Hein. Ah, je suis sûr, je vais conduire en caleçon, nique sa mère. Ah, ça bouge là-bas. Out! Ah bah il était pas avec nous. Bien joué! Ah, le drapeau il est bleu là. Mais pourquoi tu vas vers là-bas? Ah merde! Vicky, attends pas, regarde. Vicky, tout droit, là où t'es. Là au moins on l'a entendu. Peut-être qu'il tire le sniper ça. Il est là, juste en face de toi. Il est out, non? Je pense pas, vu comment il se cache. Ouais, il est out, il part. C'est lui qui a... C'est lui qui a... Ah, il y a un autre là. Voilà, c'est bon. Bien joué. Mais à côté de lui, là, sur notre gauche, donc sur sa droite, il y en a un. Sûr et certain. Enfin, je vais avancer un peu là. Bon, j'ai sorti.